Wetso madume nako e le bosupa mo phatleng phirimaneng ya mosupologo dikgang ke tsa Botswana Television tse di gasang ka tlhamalalo tota go tswa toropo kgolo Gaborone ke bidiwa Benson Phuthego mme jaaka gale bongwe ke bobedi. Mme wetso ke tsa kere ga ke nosi go na le go segonkwe o tla bonga go ha dikgang tsa metshameko mme a re pele re tsena mo go tsona di tibolegela ka ditlhogo tsa phirimaneng ya kajeko. Mafatshe a rotlodiwa jalo go tlhafala go lwantsha kanamo ya mogare wa HIV. Tse dingwe ke tse di reng kgaolo ya Okavango e ipeelela ditiro tsa dithabololo tse di agilweng mo lenaanong la dithabololo tsa setšhaba tsa la bo 11. Mme a re tsena mo go tsa metshameko moeteledipele wa BFA yo mošwa o kopile go busetsa seriti mo kgweleng ya dinao mono gae. Wetso yo ranolang ka puo ya diatla bidiwa Patricia Chobonyane mako re tsene mo go tsone. Mokoledi ko ofising ya Gatautona mme go itsema morekisi o kgothaditse batsena dithuto puisano tsa mafatshe tsa thibelo kanamo ya mogare wa HIV e leng Global HIV Prevention Coalition go sala morago ditaelo tsa lekgotla la ditšhaba go fokotsa kanamo ya mogare o. Mme morekisi o boletse fa mokgatlo o simolotse go supa ka monwana mafatshe a sa berekeng kana ta go fokotsa kanamo ya mogare wa HIV. A supa a na le dipalo tse dišwa tsa batho ba ba tsenwang ke mogare o wa HIV. Mme morekisi a re tsholofelo ke gore mafatshe a tsileng thuto puisanong tse a tle ka maano a mafsa a thibelo kanamo ya HIV e tla emisang kanamo ya mogare mo lefatsheng ka ngwaga jalo wa 2030. O boletse fa lefatshe la Botswana la atlegile mo maitlamong a lekgotla la ditšhaba a HIV AIDS a 95 le maikaelelo a lone e leng go tlhomamisa gore batho ba ba tshelang ka mogare wa HIV AIDS ba tsaya diritibatsi go kganela mogare go fetela kwa bathong ba ba tshelang napo. Ra tswelela re leba kwa Bokone Bophirima ba khansele ya Okavango ka Labotlhano ba ne ba ipeela ba ribolola jalo ditiro tsa tse khansele di dirileng ebile di atlegile go tswang go ngwageng wa 2019 go fitlha ka ngwaga ono wa 2024. Mokoledi wa khansele mme Iris Setiayelo a re ditiro tsotlhe tse di diragaditsweng di thusitse kgaolo go tswala diphatla dingwe tsa ditlhabololo ka jalo di mosolagela thata mo tšhabeng ka kakaretso. Tiny Tsukudu wa bega. Mme Setaelo a re lentswa go se bonolo go fitlhelela metsi a Okavango ka ntlha ya ditsela tse di sa tsamaegeng motlhofo mo ditirong di le 113 tse di neng di le mo lenaneong di le 110 di weditswe fa ditiro di le 3 di santse di tsweletse. Go fediwa ga ditiro tse go tla tokafatsa maitlamo a badiri mme gape go tla rarabolola mathata a tlhabololo di ka go mo kgaolong. Gore ko mo RADP ne ra nna le di programe tse ne ra di dira metsi ya rona yotlhe ya mo kgaolong go tsweng ka 2019 re ne re na le di-project tseo tse ne ra di dira ra di wetsa tse 27 mme gape ntse le gone mo RADP ra ira ka ngwaga o nngwe latela ra hiwa mantu a le 20 mme mo gone ra ta ra dira a wela ge ntse tsotlhe go tsweng ka ngwaga ono wa 2019 ne ra hiwa mantu ra aga ka 2019 ne ra hiwa le 50 ra aga ra hetsa ka 2020 ra hiwa 43 le one ra aga. Okavango district was funded with a total amount of 31. Khansele ya Okavango e ne e filwe 31 million pula ya madi go aga matlo a le 88 ka lenaneo la tlhabololo magae le matlo a le 224 ka thulaganyo ya gagwe la batlhoki matlo a e leng gore khansele e kgonne go aga ya fetsa ya ba ya anela beng ba one ka go dira jalo ba busetsa seriti sa bone le go tshela ga bone ka itsholelo e lolameng. And over to the needy, thereby restoring their dignity and social livelihoods. Khansele ya Okavango yo opetswe legofi ka tiro e ntle e ba e dirileng. Ke butse sekole sa ka jaja ga ke bula sekole sa ka jaja go le go sena mantse re na mo di caravaneng tse di kgologolo re tswa go tsela di caravaneng tse di kgologolo tse di wonetse mme khansele ya re lemoga ya re thabolola ya ta ya ra agela mantu a CCP a le 6 ya ga sekolo gompieno ya ka ke bua bana ba tsena mo sekolong sekolo bana se tsa 100% top 10 mo Botswana ka jaja ba ga e tsore na le dingwe dithabololo tse di tswelelang ke gore di dirwe mme re sologela gore di dirwe jaaka di tla dirwa di le mo our National Development Plan 12 le DDP 9
ke dilo tse di sologala tse di lebogela mo pusong. Ditiro tse di setseng di ise di wele di akaretsa go ntšhafadiwa ga matlo a bonno a sekolo sa Qangwa le go šafadiwa ga tsela e tsena mo motseng wa Kgaoga gareng ga tse dingwe. Thaini Tshukudu, BTV News, Gumare. Mothusa molaodi wa kgaolo ya Hukuntsi Re Edson Malebane a re gore kgokgontsho e fele ke gore setšhaba se dumele gore e teng go batlilwe gape modi wa yone go bo bonwe gore e ka fedisiwa ka tsela e tsiang. Re Malebane o buile se kwa Kang mo thutopuisanong e ne rulagantswe ke mapodisi a kgaolo eo tebang le dikgang tsa kgokgontsho ya bong. Neo Modungwa o na le ko. Ra Malebane a re thutopuisanyo e tsile ka nako e maleba ka jaana ba itemogetse fa melato ya kgokgontsho ya bong e tshwenya mo kgaolong eno mme ebile bontsi jwa batswasetlhabelo ba tsholola dikgang tseo morago ga go di begela mapodisi. Ka jalo o kopile ba ba leng fa go tsaya dikgakolo tse ba di fiwang ka tlhwafa le go pataganela ntwa le puso. Mme ge le gore we are reporting cases ka mosola a di tsholola botsadi kana gore a re ga rena maduo mo ntweng ye. So re batla go bona go mo go le at 0%. Kgang nngwe e ka re thusang gore re fenye bothata bo botsadi ke gore re maikesho gore kana re netefatsa gore melao ya rona e tsena mo tirisong ka botlalo. Mme mo kgokgontshong ba kauleng kana mo maikutlong a sa iketlang kopang dithuso mo go ba ba maleba bo mabuipelo go ba teng ba sepodisi ba teng boeteledipele hela jo o ka kopang thuso mo go jone gona le go tsaya kgato e tla helelang e baka kutlo botlhoko mo botsading e baka kutlo botlhoko mo setšhabeng sa lehatshe ka kakaretso. Go kaiwa fa kgokgontsho e ama borre le bana mme fela dipatlisiso di supa fa bana ba sana le bomme e le bone ba tshabelwang ke kgokgontsho segolo jang mo diatleng tsa bakapelo ba bone kana masika. Ikaelelo a bokopano bo ke go leka go tsisa temotso kana go tsibosa le go aga le go thatahatsa kitso ya ba re kopaneng ha gore re kgone go addressa dikgang tsa bana le dikgang tsa kgokgontsho. Go botlhokwa gore re make sure gore ngwana o tshela botshelo jo bo decent. A ile gore go bohelelong ke ta iphithela ke go gela kwa ke le mabuipelego motsadi ena a go gela kwa mapodisi lona gore ha rena go achieve sepe ra go iphithela re nna hela ha nako le nako re bile di-workshop ha re boela ko morago ga gona se se diragalang. Mapodisi a kgaolo eno a kwadisitse melato ya go dirisa bana botlhatswa le 11 mo ngwaga le ngwaga o fetileng le ya diketeo le 15 ngogola fa go tshwantshangwa le 12 mo ngwaga. Neo Modungwa, Botswana Television, Kang. Go begwa gape gore dipalo tsa go thubega ga malapa go lebega di amang kaleng-kaleng. Mme le fa go ntse jalo ba mokgatlho wa Dingwetsi Association ba tsweletse ka maiteko a go leka go rera lefoko la popagano lerato le tshwaragano ya banyalani. Maiteko ao a Dingwetsi Association a kgotswe thata ke ba le bantsi mme le kwa motseng wa Mathangwane motlhala wa ditiro tsa bone o ile wa supagala. Ke di bonye le kala ke wa bega. Ramolao a re go ruta mme ke go ruta setšhaba ka elaene pinagare ya lelwapa ka jalo fa bomme ba ka tsaya dithuto tsa mokgatlho o ka thahalo seo se ka busetsa seriti sa lenyalo. Dikgwetlho tsa malatsing a di teng ditagi tse tsotlhe ke dikgwetlho tse di tshikinyang malwapa mme thuto elo e dirang ke yone e leng gore e ka tshegetsa serodumo sa lelwapa ra kgona go aga metse ra godisa lehatshe la rona ke se tshwanetse gore re selo a kgolelelo le ba Dingwetsi Association gore be lo simolotse gore mokgatlho o ntseng jang. Go botlhokwa gore e se ka nna mokgatlho hela gore re ka kopana jaana lo apere sone sa aparo se be re opela go nna monate jaana e be le gore ra kgaogana ra ko malwapeng mme go sena sepe seo ka gadimang ko morago gore gone mme ka mano ya me le mokgatlho e mpusetsa eng.
mokgatho o simolotse semmuso ka ngwaga wa 2015 morago ga gore o kwadisiwe semmuso ka fa molaong. Moeteledipele wa mokgatho o Mme Grace Silver a re o gwethilwe go simolodisa mokgatho o ke go lemoga fa serodumo sa lenyalo se wela tlase ka bonya ka bonya. Ha o kwadisiwa kwa molaong wa simola mo motseng wa Tamasane mme go tswa gone ho wa ralla le hatshe le lotlhe mo setse re na le di branch di heta 300 mo le hatshe la Botswana re na le maloko a heta 3000 mo le hatshe la Botswana mme bile gape re na le di branch go tswa kwa Afrika Borwa Lesotho Zambia le Namibia re na le baemedi ko ke mokgatho o gola mme o gola ka thuto ra rutana re ruta bašwa mo mokgathong wa rona wa Dingwetsi Association ba gaetso re bua thata ka nyalo le kago ya lelwapa ke mokgatho o eleng gore o ruta mogolo ngwana le mosha gore ba kgone gore ba tswelle mo go one re ruta bomme kgotsa basadi ba ba godisang bana ba le nosi gore ba ka godisa bana ka tsela e ntseng jang re thusanya le bone ke o le mme o tla bonyetswe re ba go togela o sala o sa itse gore o ya kae mme ha gona le bothata o tla go go rona nthusang tsela e tsene mo sekgweng le bone bomme ba ba sa nyalwang ra ba thusa ha tla go gona ra mothusa ga se gore ha e sengwetsi ga re ka ke ra mothusa re thusa mongwe le mongwe. Maikaelelo a mokgatho o ke go ruta bomme ba bašwa mo nyalong ka go aga lelwapa la motia le la agelwa mo tumelong ba tshepile Modimo. Ke di bonye le kalake BTV News Mathangwane. Fa re tswelela mookamedi wa mokgatlo wa Healthy Families Foundation Repesi Thaba a re ba dule letsholo go rala lefatshe leno go thusa go rarabolola mathata a harologaneng a malapa jaaka go aga botsalano mo malapeng kgwediso ya bana go tlisa tekatekano ya bong mo malapeng mmogo le go kgala tiriso botlhaswa ya dino le ditagi. Re Thaba o buile se kwa moletong wa go tswa letsholo la bofera bongwe jalo e le letsholo le le ntse le dirwa la go aga malapa mme le ne le tshwaretswe kwa motseng wa Maun. Repesi Thaba a re gona le thulaganyo e ba e dirisang go ruta dithuto tsa go aga malapa ba dirisa mokgwa o bidiwang training of trainers le gore letsholo le la bofera bongwe la go aga malapa le ne le bagane le go akaretsa batho ba le 3000 mo Maun. Mokgatho o wa Healthy Families o kgonne go ngoka batho ba heta 3700 mme mo palong eo ba heta 1400 e le banana. Mo lefatsheng lotlhe ba kgonne go rutuntsha batho ba ka tshwara 23700. Dumela thata gore re biditswe ke Modimo go dira tiro ya go aga malwapa mo Botswana. Jaanong re dira jaana re sa re maitsana pi ba eleng gore ba itse sengwe le sengwe ka lelwapa mme re ntsha setlhabelo gore re bolelle batho gore rena re kgona jang re palelwa jang re simolole go thusa batho go bua ka dikgang tse go le gantsi mo malwapeng ga ra di bipa tota re dumela thata gore re age setšhaba se e leng gore se nonogile se itekanetse go santse gore go simolole ko modi mme modio re dumela thata e le malwapa. Le utlwile mafoko la tsaya ka thwafalo jaanong la amogana kitso e le ba bangwe le tsadisa peo e re e jetseng. Tiro e ne ya engwe nokeng ke boeteledipele jwa Maun go akaretsa bogosi e le tsela ya go lebagana le go lwantsha dikgwetlho tse di mo morafeng. Bogosi ga ke itse tiro e nngwe e bosaletseng ga e se gone go itebaganya le dikgang tsa go nna jang gongwe nkare le tsa bagodi ka ra bona mo metseng ya rona bagodi e ka re ga ba tlhokomelesege ka gane go ka eletsega ka teng yaanong ba forma mo go tsenngwa mo go tsone tsa bo vulnerable groups so the social ill family well-being ke dikgang tse re tla tshwanelang ke go ikamanya le tsone. Repesi Thaba o ne a tswelela a re fa malwapa a nonofa setšhaba sotlhe sa nonofa ebile se ithaloganya botoka. Atlas Saone ke Neilwe, BTV News, Maun.
wetso a le gona o tshubang segwana sa ditshwantsho go mosupologo se ke dikgang tsa Botswana Television. Mokgatlo wa Mercy Hand wa beetse baithuti ba ba tlhokileng lesego ba sekolo se se botlana sa ditshegwane kwa kgaolong ya Kweneng ba le 44 ditlhako tsa sekolo ga mmogo le dirisiwa tsa dithuto kwa motseng wa ditshegwane Bosheng. Mogolwane wa mokgatlo o supile fa dimpho tseo di tla tlisa tekatekano le go tsholetsa serodumo le seriti sa baithuti. Lizzie Class o na le gone go. Sekolo se sepotana sa ditshegwane ke sengwe sa dikolo tse di kgakala le ditamelo tse di retelelwang ke go ntsha maduo a nametsang ka lebaka la thaelo ya ditamelo. Le fa go ntse jalo go abela dimpho tsa mothalogo le jwa le kgatelopele mo sekolong se ka jaana se tla nna le didiriswa tsa thuto mo go tla thusang go tokafatsa maduo le baithuti ba ba tlhokileng lesego go tla ba fa seriti. The works of mercy are usually shown by meeting the needs. Physical and material. Ditiro tsa mautlwelo botlhoko gantsi di supiwa ka go fitlhelela matlhoke a ba ba tlhokileng lesego ape fela segolo jang ka gore ga ba sa kgone go fitlhelela matlhoke a bone go raya gore mongwe o tshwanetse a tšhesega go a fitlhelela. The mercy through compassion must be moved to take care of their needs. We are here only to spread love. Re hano go tla go supa lorato le re le supa ka go bitsa ba ba tlhokileng lesego go ba fa lorato le go ba segofatsa ka jalo re dira se ka lebaka la gore bana ba tshwanetse ba tshwana botlhe fa ba ya sekoleng. When they go to school they must look the same. Today we celebrate the spirit of mo letsatsi le re ipelela mowa bo ja mmogo ke monokeng ya lona e re kgontsha go tsweledisa tiro ya rona le gone go dira pharologano mo matshelong a ba re ba direlang. In the lives of those we serve. Tiro e tlisitse boitumelo jo bogolo mo sekolong se mme ba ba betsweng ba kopiwa go tlhokomela dimpho tse ba sa tswang go di abelwa. Dimpho tsa bagaetsho di tlhokomelwe e se ka re ka mosore be re bona ngwana a tsamaya ka lenao gape go twe ditlhako go rile gore di le tse lebaka ke gore le di tlhokomele. Mekgatho ya bopelothomogo e rotloediwa go ithopela dikolo go nna tse ta di thusang ka ditamelo segolo jang tse di fitlhelwang mo dikgaolong. Lizzie Class, BTV News, Ditshegwane. Ga re tswelela Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi yo gape leng moeteledipele wa Party ya Botswana Democratic o kopile batlhophi ba kgaolo ya Boteti West go tlhopha mothusa Tautona yo e bileng gape le modulasetilo wa Party ya BDP Reslam Batsogwane mo ditlhophong tsa setšhaba tse di tla tshegediwang kgwedi e tlang ya Phalane e le 30. Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o bile seo jaaka narola Rre Tsogwane go nna ntlhopheng wa bopalamente wa kgaolo ya Boteti West a emetse Party yo Rato Mokraga. Sebaitseng Tebogo wa bega. Lebelo la go ipapaletsa dithopo tsa setšhaba tse letsatsi la teng le tsweletseng ka go nna gaufi la kgwedi e tlang e le 30 le tsweletse jaaka Party ya BDP ka ga tlase ga Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi e ne e supa nthopeng wa yone mo kgaolong ya Boteti West e leng mothusa Tautona yo gape e leng modulasetilo wa Party ya BDP. Dr. Masisi o lebogela mothusi wa gagwe ka tiro e nteng a e diretseng kgaolo le lehatshe mo ngwageng tse a ntseng a le kwa palamenteng. Ka jalo a kopa bathophi ba kgaolo eo go mo thopa gape mo dithopong tse a re BDP e na le mananeo a itebagantseng le go thabolla matshelo a Batswana. O na le motlhala wa go buella batho, o na le motlhala wa go dira le batho. Rona le Rre Tsogwane re le bopela mananeo a botshelo, re lebile mongwe le mongwe ka tokololo ya gagwe ya e kgona. Re bopa mananeo a ka pelo tsa rona tsotlhe, re le phuthela madi a otlhe a re ka kgonang ebile re metsa mate re le batlela a mangwe. Re hano re le Domo Kuraga re rula nthopang wa rona e le mothusa Tautona wa rona ka gore thwahetse re batla go lo supetsa gore re ikaelela go tswelela ka go busa jaaka lo ntse lo re tshepile re tsewa go di batla gore lo tlhalosetse gore re ntse lo ka re tshepa go ya kwa pele a jaaka Domo Kuraga. Ha amogela thomo ya go emela kgaolo ya Boteti West Rre Tsogwane o tlhalositse ga itamile go tswelela a emanokeng mananeo a Party ya BDP a go thabolla Batswana le lehatshe. Tautona o re rumile o sala re rumile maloba go Gaborone le gompieno o re rumile gore re go rekisa mananeo a tshelang a ikanyegang a bua maruri a ka thusang Batswana ra go tswelela re tshedisa Batswana ka gore ke maikaelelo a rona ke maitamo a rona
go mo constitution ya rona ya 1966 gore ra go lwantsha lehuma ra go lwantsha lethoko la ditiro mathata a metsi ka boeteledipele jwa mothusa-tautona ka boeteledipele jwa mo palamente wa rona la bona mathata ao e tla re pele ga kgwedi ya October e wela seemo sa metsi mo kgaolong e sa be sa rarabolosi BDP e ne amogela maloko a mašwa mo phathing a sologetsweng go thusa mo go diragatseng maitlamo a yone. Sebaetseng Tebogo, Botswana Television, Ray Cobbs. A re tlola lewatle la Atlantic re tlhodimela mo go tsa mafatshe a sele. Tautona wa pele wa Amerika yo e bileng gape le ntlhopheng wa party ya Republican mo ditlhophong tsa monongwaga Donald Trump o falotsa maiteko a mangwe gape a go molobela dintsi go mmolaya. Go ya ka metswedi ya dikgang, Trump o hudilwe ka tlhobolo ka Sontaga kwa Florida, mme mmelaelwa o setse a le mo diateng tsa mapodisi. Tiragalo e ke ya bobedi dikgwedi tse pedi morago ga ya ntlha a thusitswe mo tsebeng a tshwere phutego ya sepolotiki, mme tiragalo e ne ya kapiwa mo sesupaditshwantshong. Mapodisi a sephiri ba ne ba thuntsetsa ntlheng ya mmelaelwa a e naya naga mme ba felela ba mo tshwere. Mapodisi ba re mmelaelwa o ne a tlogela tlhobolo e kareng AK-47 sekapa ditshwantsho le dibeke tse pedi. Mapodisi ba tlhomamisa gape fa Donald Trump a sa gobala gope. O sireletsegile ebile ga a gobala. Mapodisi a tlhalosa tiragalo e. The Secret Service agent that was on the course did a fantastic job. What they do is lepodisi la sephiri le neng le le teng le dirile tiro e ntle. O bone mmelaelwa pele ga nako a mo lwantsha mme a felela a falotse. Sticking out of the fence and immediately engaged that individual, at which time the individual took off. Morago ga tiragalo e, Trump o ne a leboga botlhe ba ba tshwenyegileng ka ene ebile a akgola mapodisi a sephiri gore ba tsibogetse tiragalo eo ka bonako. Tautona wa America Joe Biden le mothusa tautona wa koo ba kgadile tiragalo e ebile ba tshepisitse gore ba tla netefatsa itshireletso ya ga Donald Trump. Laonele Gwale, BTV News. Wetso ha re tswelela tona wa lephata la banana bong metshameko le ngwao re tumiso ra khare o kupile moeteledipele yo mošwa wa lekgotla la Botswana Football Association Tarek Babitseng go wetso nkinele diatla metsing ga go ka ga tsena molotsana wa tsa metshameko ke bo ke iphesa mme ke tla lopa jalo gore go nne lona molotsana wa tsa metshameko pele ke thobisa kgaitsedi yake. Wetso eo kgangene ke tsena mo gone ke diga kere ke a bala ga siame ke a tsa metshameko ke a ga kgaitsedi ke go segonkwe gore a go he khutlana sa tsa metshameko. Tla go leboge Benson mme ke re madume wetso tlhe ja sa tlhalositse yo fano ke go segonkwe yo tla banga go nela dikgang tsa metshameko e le tsa Botswana Tonight mme ka ro letlhe a re tsene mo go tsone re simolole ka kwa setlhoeng. Tona le phatala banana bo metshameko le ngwao re tumiso ra khare o kopile moeteledipele yo mošwa wa lekgotla la Botswana Football Association Tarek Babitseng go busetsa seriti sa kgwele dinao ya mononggae. Tona buile seo jaaka na amogela semmuso moeteledipele yo tshokologong eno morago ga gore a sekotame ka mafelo a beke kwa phuthegong ya BFA e neng le kwa Phalape a rutlego le go ntsi ka Thapelo Banda. Babitseng yo tsereng boeteledipele jo morago ga gore Matlini Tshite e kgogele morago jaaka go ne go baakanyediwa poeletso ya go tlhophiwa ga moeteledipele o kopile go etelela pele lekgotla la BFA ka botswapelo. Ha ile gore go na le dingwe tse di tsamayang sentle, Mr. President, the very first thing that you must do ke go tlhola gore mmedi o dintse di tsamaya sentle ko BFA. Madi a ntse a dirisiwa sentle, the CEO will assist you mo kganyeng yone e be le gore re ka bona gore go a ko pele. We want you to start on a clean slate. We don't want gore ka moso e be go te re ba bitseng le komite ya gagwe ba dirile jana le jana re go maraka dipuo tse le gore ga di a go lebagana mme aka nne ke bua o na le borre ba ba hitileng le bomme ba ile gore ba tla go thusa ke di halana tsa rona ba ile gore ba tshotse
dikgang di le dintsi thata. Se re kopantse ke kgwele ya dinao ya Batswana, kgwele ya dinao ya bana ba rona. Ke ne ke re ka mahoko a ntseng jalo ke a leboga, and once again congratulations Mr. President and all the best. Mothusa moeteledipele yo wa pele wa BFA o ikanne go dira tiro le go tsamaisa lekgotla ka manontlhotlho. And say part of the manifesto which has been received by my National Executive Committee, key to it was to bring back football. Dingwe tsa maitlamo a rona ke go buisetsa serodumo sa kgwele ya dinao mono gae. Ke tsaya gore molaetsa wa teng o gorogile ebile ke se se tla diragalang. Elected myself and my executive to lead football for 4 years. They believe in exactly what we said, and I think the tone has been set, Minister. We are going to take football to greater heights. We must appreciate that you affiliated to BNAC, COSAFA, CAF, FIFA. Jaaka re berekisana le makgotla a COSAFA, CAF le FIFA, re tshwanetse gore seriti sa rona se utlwale go go bone. It is very important that our footprint at COSAFA and CAF and ultimately FIFA must be recognized. Babitse mosolofetse go etelela lekgotla la BFA mo dingwageng tse 4 tse di latelang a thusana le khuduthamaga e ntšha e le yone e tlhophilweng ka mafelo ano a beke. Thapelo Banda, BTV Sport, Gaborone. Mo go tsa tennis, motshameko wa monogae Euka Yori yo a leng kwa University of St. Antonio kwa America o tsweletse ka go dira bontle jaaka na phadisana kwa kgaisonong ya Frederick Memorial Islanda Women's Open Tennis Tournament ka mafelo a beke. Yori o nile mofenyi mo karolong ya di-singles a sena go padimola Luna Jokanovic wa Texas A&M Kingsville ka 6-2, 6-4, Leticia Teroko kwa Corpus Christi ka 6-4, 6-2, ga mmogo le motshameki ka Bapenko ka 6-4, 6-3. Mo karolong ya di-doubles Euka Yori o bone phenyo e nngwe gape a sena go fenya karolo ya di-doubles le Arena Bapenko ba gapa bomampudi kgatlhanong le Kristina Ramanoiskaya le Yana Mike Tyne ba sekolo sa Corpus Christi ka 7-5. Ekua started the season very, very well at the University of San Antonio. She just won her first fall singles tournament and the doubles tournament. Ekua has been doing really good this year. She has got herself some ITF professional rankings, and our plan is that we support her fully to make sure that she qualifies for the Los Angeles 28 Olympics, and she also can continue doing well in our national team, as we saw that she played really well for our women's national team at the Billie Jean Cup this year in Kenya. This coming week, we'll be sending about 3 coaches to the ITF Regional Coaches Conference in Cape Town. They'll go there to go and enrich themselves and empower themselves and learn about the latest coaching techniques. The 3 coaches that we're sending are basically based around the country. One is from Maul, where he's also part of the BTA working with schools. One is based in Moeng as a teacher there, but also as a tennis coach there. And then the other one is a lady based at the National Tennis Center. That will be part of a coaches conference, which would have attracted the best coaches around the world to go and share knowledge about the latest coaching trends. Mo metshamekong e tsweletseng ya liki ya Botswana Volleyball League setlhopha sa kutlwano sa borre se fentse motshameko wa sone wa botlhano ka go fenya sa Yaros ka disetse tse 3 go tse 2 kwa SSKB kwa Mogoditshane ka tlhokgakgole ka dintlha. Kutlwano ba ba mo maemong a bone mo lokong ka dintlha di le 17 ba tsene mo motshamekong o ba na le tsogana le lefa godimo ba fenya sete ya ntlha ene nyetlola ditlhase ka dintlha di le 25 go tse di 23 tsa Yaros. Kutlwano kana Big House jaaka ba tlwaelesegile mo mererong ya motshameko wa volleyball ba ne ba tswelela ba tshwere taolo ya motshameko mme ba ipoeletsa gape ba phamola sete eo ka dintlha di le 25 go tse di 23 tsa Yaros.
fela ya re Big House ba solofetse gore ba tla garela motshameko mo seteng ya boraro dilo tsa fetoga Jaros ba kgona go berekela mo diphosong tsa kutlwano mme ba fenya sete eo ya boraro ka dintlha di le 25 go tse di 23 tsa kutlwano. Kutlwano ba ne ba kgona go itharabologelwa mo seteng ya bone ba romela dikgwele tse di bokete kwa Jaros mme ba retelelwa ke go sireletsa. Kutlwano e fenya sete eo ka dintlha tse di 25 go tse di 21 tsa Jaros. Se se raya gore kutlwano e fenya motshameko o ka sete tse 3 go 1 ya Jaros Volleyball Club. Ha o ka lebella game ya kutlwano ne re restisitse our players ba tshamekang 4 our main attackers ba 4 Skara le Motax ba restile ga ba ata gone so bona gore ne re tshameka ka bomane re tshameka ka di reserve ne re tshameka ka mabero mo ileng gore go na le sengwe se ileng gore tactically we are working on it so mo nakong ya gompieko matho a rona ga a leba mo lekinye a lebile mo zone 6 e leng gore yeta. I'm impressed ka re tshameka ka teng looking at that we have a lot of challenges. Most of our players are based mo Gaborone. But looking at how we performed today, Ngare, part of it was a place near Dukwena Mabani ebe Saturday. So I was able to utilize 2 hours was slot sa game ya rona le Dukwena because ne ba so very nana kwa gore be train ka yone. First time re dira number ya 9 players for training. So it worked for us from what we did yesterday. Mo metshamekong e mengwe ya liki eo e le ya borre BDF 6 e fentse Prisons ka sete tse 3 go lefela Spiking Stars e biditse Max Timela ka sete tse 3 go tse 2 fa Itekenye padimo tsa Blockbusters ka sete tse 3 go 1 ka kwa go bomme Spiking Stars e fentse Max Timela ka sete tse 3 go lefela fa Mafolofolo e fapile Dynamites ka sete tse 3 go lefela BDF 6 e fentse Spiking Stars ka sete tse 3 go lefela Max Timela e biditse Dynamites ka sete tse 3 go 1 mme ba eteledipele ba Loko Police 6 ba fentse Jaros ka sete tse 3 go lefela Katlego Kgakole BTV Sport SSKB mo go ditshane. Me ka gore ya lo di kgantsa motshameko wa di bola ka tsela ntseng jalo wetso a re bo re kopana khante jana ka nako ya bofera bongwe ja tla go dinela ka puo ya Seesimane me ke re wetso tlhetla ka go tlogela ka mantswareng re tswelele ka go tšhentšha dikakanyo maikutlo ga mmogo le boitshwaro re ise botswana o ne o kopile me ke re wetso tlhe ka sone sebaka a re bo re di gakolle ditlhogo gape le person Kwaledi ko ofising ya Gatautona mme go itsema morekisi o kgotaditse mafatshe go tlhoafalela go lwantsha kanamo ya mogare wa HIV. Kgaolo ya Okavango e ipelela le gore bolola ditiro tsa ditlhabololo tse di agilweng kana tse di dirilweng mo lenaneong la ditlhabololo tsa setšhaba la bolesome le bongwe. Fa mo go tsa metshameko Tona Rakgare o kopile moeteledipele wa BFA yo mošwa Tarek Babitseng go busetsa seriti mo kgweleng ya dinao ya monogae. We tsone le kalo ga go di fela nako ke yone e gangwe le gape ya bong e le mapifi re tla bora go hetse kwa go ba tepolo api go utlwa ka maemo a bosa mme ja ka kgaitsire ke go se gongka tlhalositse gore a ko tlhere tšhentšheng ke yone mono mogolo a re tšhentšheng gonne le yone po ga e ko e bopa marope a le mabedi nako e le nngwe hela a nne kagiso. Madume wetsong kamogela ka seemo sa loapi nna ke Khumo sa Salmonaka mosong ono ka nako ya borobedi re gatisitse marothodi a pula ko sekgele ga mmogo le ko kwena sereto CJSS mme a re le ba setshwantsho sa loapi maitsebeng ano supa maru a bonala mafelong a mantsi a lefatshe leno re soletse gore maru a ka duma kgotsane sa pula mafelo mangwe mo dikgaolong tsa gantsi kgalagadi borwa botlhabakgatleng ga mmogo le kgaolo ya kweneng ka tsatsi la labobedi re soletse pula ya phifolkgadi mo mafelong mangwe mo dikgaolong tsa kgalagadi borwa botlhabakgatleng ga mmogo le kgaolo ya kweneng ko kgaolong ya gantsi gone re soletse gore bo go thibile mme go tla thiba ka bontlha bongwe kong gabe ga mmogo le kgaolo ya legare ko bokone botlhaba le ko tšhobe re soletse go bona dibata tsa maru setšhaba se gakolola go ipabalela mo diphefong tse di mašetla tse di anameng mafelong a mantsi a lefatshe leno mo mosong re soletse gore go ikutlwatsego le tse di tsana ko kgaolong ya kgalagadi borwa botlhabakgatleng ga mmogo le kgaolo ya kweneng ko kgaolong ya tšhobe gantsi
borwa jwa kgaolo a le gare le bokone botlhaba re soletse re go ikwatsa go le bothito fa go tla ikwatsa go le mogote mafelong a mangwe mme tla re mo tsamayng ya letsatsi go tla ikwatsa go le bothito ko kgaolong ya kgalagadi mme go tla ikwatsa go le mogote ko gantsi borwa botlhaba kgatleng ga mo go le kgaolo a kweneng ka selekanyo sa mogote o magareng ga 33 go ko 35 fa mafelo a mangwe a lefatshe leno gone re soletse re go ikwatsa go le mogote thata re soletse ga tsa selekanyo sa mogote o magareng ga 33 go ko 32 setšhaba sa kola go ipabalela mo mogoteng wa nameng mo mafelong mangwe a lefatshe leno mme ga re le ba mello e shang e supiwa ke malo mohebidu mme a bonala mafelo mangwe mo dikgaolong tsa Nkhabe gantsi kgalagadi ga mmogo le kgaolo ya kweneng setšhaba sa kolla go tshwara mello ka kelotlhoko mme a re le ba tsatsi la boraro la bone mo dikgaolong tsa borwa botlhaba kgatle le kweneng re soletse re go bona le dibata tsa maru ka tsatsi la bone go ikwatsa go le mogote mo tshokologong ko gantsi re soletse re go thibe ka bontlha bongwe ka tsatsi la bone go ikwatsa go le mogote mo tshokologong fa ko kgalagadi gone re soletse go bona dibata tsa maru ka tsatsi la bone go ikwatsa go le bothito mo tshokologong ko Nkhabe le Tšhobe re soletse gore maru a bona le ka tsatsi la boraro la bone go ikwatsa go le mogote thata mo tshokologong fa ko le gare le bokone botlhaba re soletse re bo go thibile ka bontlha bongwe ka tsatsi la bone go ikwatsa go le mogote thata mo tshokologong ke sone seemo sa loapi a ene boroko